Alana di Huta Jawa do tubu ahu. Iya, po. Alai ndang tano Jawa, Huta Jawa. Iya. Ndang boha tusi bahasa Indonesia, bahasa Batak ma hubaen, alai tusuk hamu tu angka paere nami, pahompu nami da. Di siala ni i pahompu, hami dison do tulangmu, ro do hami mamboan ulos, mangulosi badan dohot tondimuna, Amanta Debata do, tangiang nami do sipasahaton nami tu hamuna, marhitehon angka ulos na hupasahat hami tu hamuna. Tangiang nami ma tu ho pahompu dohot ho bere, asa tung anggiat tu joloan on diramoti Tuhan hamuna. Pengpeng sanggur matua, pengpeng ma hamu nang tu joloan on saut tu marmatua di tangiang nami, jala imbur-imbur magodang tong hamuna angka pahompu. Tangiang nami tu joloan on, asa dilehon Tuhan di hamu angka bisuk na sian Tuhanta i. Asa marbisuk hamu tu joloan on, di na manuntut ilmu do hamu di angka parsingkolaonmuna. Asa tu joloan on dapot na jinuluan jala jumpang na jinalahanmuna. Gabe on ma tongtong na gabe sipalas roha di hamuna angka pahompu nami na tolu naeng dison. Asa tung anggiat tongtong di ho pahompu, unang alo hamu natorasmuna, alai oloi hamuna ma poda ni natorasmuna. Songon i do nang poda nami tu hamuna pahompu nami angka nang tu joloan on. Jala las ma roham pahompu da, hupasahathon hami ma ulos pahompa sian ompungmu dohot tulangmu da, las ma roha ni angka bere nami dison. Sai dipasupasu Tuhan ma nang tu joloan on. Pinasada ni Tuhan i tung so